ezintweni ezinzima njalo siyanqoba sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba Nika abantu bam ithemba part 42 #impilo. Molweni bantu bakulo Yesu ekuseni siphinde salapha sizawukhanda kwakhona ithemba bantu benkosi ithi ke ingoma sidlula ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Ndithe ke the other day ndilingqina lokunqoba ezi zinto ezinzima esidlula kuzo, nam ndizinqobile bethuna ezinye zazo, akunqotywa yonke into ke ngexesha elinye. Ya kukhona umthunzi apha endingawuboni kakuhle uba kwenzeka ntoni kanye. Okay, ilight yam ayicacanga ncam. Right, ndiyatsho ke bantu benkosi ndithi sidlula ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Mandibe ndiyiphinda le ngoma, ndifuna ukuchecka nalaa nto yale light yam uba ikhona into engekho right apha. Kunomthunzi othile, andikho happy. Siyanqoba singabanqobi siyanqoba njalo asame futhi siyanqoba njalo siyanqoba singabanqobi siyanqoba. Khona into engekho happy ngayo apha. Okay, ngathi kungcono ke ngoku. Yeah. Hello. Amen. Good morning bantu benkosi. Sibuyile kwakhona nonika abantu bam ithemba part 42. Andazi inoba inkinga ke sezinwele zam andikho happy, kunesithunzanyana ndifuna uvela, ndifuna kandivelile. Ndazi ba sisithunzi santoni esiye sinoba sezinwele ingxaki. Kubantu abandijoyinileyo namhlanje ekseni ndiyani welcome kunika abantu bam ithemba. Right. Last week besi hoste Dr. Bulembokazi, sa hosta uSisibongi, sa hosta upastor / prophet uSabatha. Bekukuhle kakhulu, bekukuhle, yazi abantu abaninzi baphilile guys, baphilile abantu. Ndababona ke nabanye bezibhalela bethuna ocamagu pha. Yes, siyabonga ke bethuna na into ba uThixo eyivulele le platform into ba abantu bakaThixo ba connect, and abantu bakaThixo nditshilo mosiba le platform yavulelwa into kuba wonke umuntu abe nento ukuthetha ngalendlela afuna uyithetha ngayo engalindelanga ukujajwa umuntu. Lento isenhlizweni yakhe okanye obubomu abaziyo athethe ngabo futhi akhululeke. Yes, nje ndisho ndithi bebekhona nabathi camago. So nomama uMbokazi ke uzithethile ezi zinto as uba yena ungumuntu onjani uloluphi uhlobo leprofeti. Iprofeti ke ziyashiyana abantu benkosi. Kuleba ke ngomna bendimothuka kwa into ba part of ubuprofeti bakhe bukhona nobugqirha. Bendiqala ke ukuyiva leyo apha kule platform iminyaka. Surprisingly ndimazi uDr. Mbokazi ndammitha ngo-2011. Ngela xesha impilo yami ayitshisa strong kula Durban, nditshilo mos kwakukhona ubhuti mayeza pha bendidlikidla strong. So usibuke wachaza only le part yokuba ke ungumama umthandazi. Nditshilo mos wandindaya phana kumama uMbokazi kicking and screaming
utshaba selungasandicingi imeko zindixikika nje straight yes kwasetyenziswa ke usibu mna ke xa umuntu esenza into ezawundiphilisa ndiye nditsho ndithi nguThixo uqobo befikile yes so wathumela ke usibu uThixo wandisa pha kumamombokazi ukuze ndincedakale nguThixo uqobo ebefikile ndithi umamombokazi waphakamela impilo yam ndabe ndiyaphila ndiphelele namhlanje ngenxa kamaka umamombokazi wandisindisa kumayeza waseDurban niyalazi ke ibali lam la kamayeza abangalaziyo bandithetha ngantoni abaqala ujoina apha hambani ningene phana ku YouTube nifike phana nithi @Mercy Makwelo 326 niqale phana ke ku part 1 nonyuke nalo ke elibale lam linyekenyeke liyahlekisa limnandi kunyekenyeke kunjanjani but endiyazi ngaphezulu kwento zonke ukuthi nje amagqwirha shem oko babendizama ngoko ndandizalwa ngoku mna ndina 42 years oko babejijisana nalo mphefumlo wami befuna ukundibuyisa phansi abanye ke shem sebafa abanye ndiyabajonga namhlanje bona impilo zabo zikekele nditshilo mosabanye baphelelwa nazihlangu zimka ngamacala shame kuba lokho isenti nesenti abayifumanayo bayahamba bayisapha kula amagqirha angamagqirha andithethi ngamagqirha lawo kunyane anyanga abantu bamabaphile ndithetha ngangalana angamagqirha amagqirha nomahluko amagqirha funa ni understand lo part akhona amagqirha aphilisayo ngoba i-calling yabo funeka siyi-respect kube khona amagqirha la angamagqirha andina respect ke for bona shem bayondixolela babone futhi uba mabenze njani hayi andinayo i-respect yabo cause apha emhlabeni kaThixo siyangcungcutheka ngenxa yabo akukho mnandi emhlabeni kaThixo ngoThixo owayesinike umhlaba wakhe into ba masifike apha sibe happy si-enjoye yonke into uThixo ayibeke apha emhlabeni dololo in-enjoyment ngoba kaloku kukho la magqirha la kuntantwa kuwo naba bamkelwa zihlangu amacala ezihlangu abaphumeleli mosababantu sozibabone bephumelela bayahintsisa hints akuyiwa phambili because kaloku bona umsebenzi wabo kuhlala bejongile kuba nongathi uyaphumelela bafike bazochitha bachithe yeah so uthi ke xa ujonga yintoni lemntu lento into anayo unantoni akanakwa urhuqa ngantoni ngerimpon ngephansi xa singayibeka ngolohlobo barhuqa ngerimphansi aba baya kulamagqirha yeah because kaloku akho nto inengqondo abayenzayo bacinga basibulale bani sitshutshise bani senze intoni ebhlungu bani simfakele iphiyeza bacinga ezo zinto qwaba siphumelele ke ngithina abaphambi kwabo yes so bendiphethe ke umamombokazi othethileyo ke ngezo zinto zoba yena ke uleliphi uhlobo lamagqirha ewe ke ngoku nam ndiyivile lo but ndandingayazi kwakuzaba nzima mpela ngela xesha ukuba ndandizawuyazi ndangazoya apho because kaloku mna nam ndandine lack of knowledge yabonwa nguHosea ndandicinga uba yonke into ekuthiwa ligqirha ndandicinga loo nto qha ndandingayazi into yoba kukhona amagqirha aphilisayo ndithe mna mosiphana kulaa family yam ndakhuliswa mna kusithiwa phana ekhaya umakhulu sithi ungaze mntanam ulibeke inyawo lakho emagqirheni baya kuthakatha ababantu ungaze mntanam ulibeke inyawo lakho baya kudlela imali ababantu bakunika amayeza wrong umakhulu ke naye wayethetha ngeexperience yakhe andimgqiki une-experience yakhe so as ndiye ndikhula ndiye understand into yoba kukhona amagqirha okwenyani aphilisa abantu baphile abantu am one of those people owaphiliswa phana ngumamombokazi amayeza aseDurban awayolandwa kwanongoma amanye wawo endandipixwa ngawo nawo ndaphila phaa kwamamombokazi. Yes, so a lack of knowledge is a problem. So as basiye sikhula, especially if you are willing to learn, into better abantu kakhulu they are not willing to learn. Umuntu ndithe ufuna uhlala nale information incinci ngaka ayaziyo. Ahlale konke apepereza judge bonke abantu abahinki because lack of knowledge. Problem, lack of knowledge. Utsho uHosea pha eBhayibhelini uthi abantu bam bayachabalala sorry that's the word abantu bam bayachabalala ngoba kaloku batheni baswela ulwazi utsho Hosea andazi noba ndiyavakala na right mandidlule apho usisibungi naye uthethile wathetha usisibungi baba motivated abantu abaninzi besiva istory saka sisibungi again usisibungi siyambonga ngoba kaloku ukuzihluba phambi kwabantu uthethe ngempilo yakho enyekenyeke akukho lula bethunana akukho lula yeah it takes courage ndoba ume phambi kwabantu uthethe ngesihliphilile sempilo yakho but ke kuko konke sibonga ntoni sorry uThixo okwazi utshintsha imeko yomuntu ibe yinto ndilapha nje ndatshintshelwa imeko nguThixo
Utshaba lona lisho lizawundiqwenga ligqibe inyanga hayi lindigejisile guys andifuni uxoka ndigejisiwe mna lutshaba uba lisandigejisa even ngoku nanamhlanje lisandigejisa but ligejisa umuntu omdala namhlanje umuntu othe qwa ndizanibalisela elinye ibali lam lokugejiswa kwakhona abakayeki basaqhubeka ndisezanibalisela. Right, so well done ngethu usisibongi obe willing to share istory sakhe esihliphilile. Ewe but ke kuyo yonke lonto ke kwagqibela uThixo ndiyafuna ukuyiphakamisa le ndawo wagqibela uThixo magqwirha hayi nina empilweni kaSisibongi. Yeah. Andazi noba utshaba nalo uyabona na into bandithe mna the more nisenzela izinto ezingabonakali the more nisidudulela kuThixo nditheke ngoxa ndigqibezela ubudomu begqwirha ubudomu bedimoni ubudomu bezazinto zinejealous aba understand uba the more besihlikihla apha emhlabeni kaThixo the more besithini ke ngokuthina sibalekele kuThixo baloku uThixo siyazana nayo basidudulela kuThixo nantso lento igqwirha into engale understand baqhubeke ngibahlupheka apha emhlabeni fike bengenalutho sinezinto apha phambi kwabo besithakatha kunjalo. Yeah, magqwirha. Yeah. Right. Umnye umuntu ebekufanele ba uyathetha last week nguLinda Dyantyie. uLinda Dyantyie akakwazanga nanke usakhe hi sakhe ndiyakubona mnganam ndiyakubona sure. Right. Omnye umuntu ebefanele ba uye wathetha last week nguLinda Dyantyie. uLinda Dyantyie akakwazanga kuthetha isizathu soba ngakwazi uthetha uLinda Dyantyie. She was in pain guys. uLinda ufumanekile kakubi emhlabeni uyawaphethwe ngaba ngengaba ndithetha ngabo ndike nokubizwa kwa eligama labo lingacacanga. uLinda guys ngomhla ka7 kaJune wafumana iaccident uLinda. Ufumana iaccident njani uLinda? uLinda uyazihambela kwipavement kuthi gqi imoto yambetha yamchayisa uLinda ezihambela umntana abantu kwipavement yamqwathaza guys ithanga eli 2 times. Wahlala phansi uLinda wayohlala esibhedlele yabeke into yakhe iyaphela kanjalo pha esibhedlele ukwipains nithetha nani nje uLinda phana esibhedlele but willing ukuthetha uLinda esithi ndizawuthetha noba andikho right ngoba kaloku iplan ngawe kaLinda ufuna ukuzilwela apha kwabadoti nithetha ngabo bamagqwirha uyafuna ukuzilwela uLinda. Yes, uLinda uthe esajonge leyo ba ethe ehleli pha ebhedini ebethwe imoto ebezihambela kwipavement ngomhla ka14 kwadutyulwa umntakaLinda wasweleka umntakaLinda. Ndithetha ngaba bangonwabanga bahleli nje bancuncuthekisa abanye abantu apha emhlabeni kaThixo. Lo mhlaba sasiwunikela into masifike sizoba happy apha. Umntana kaLinda wadutyulwa guys wasweleka umntana kaLinda. Umntana wakhe wokuqala anebhongo ngaye ebelinde lukhulu kuye uswelekile la mntana ngenxa yabadoti ndithetha ngabo bangaphumlanga baphehluzelisana neempilo zethu apha emhlabeni kaThixo. Bendingumuntu last week bendivekwa last week bendiyazekwa last week uba uLinda akazokwazi ukuthetha but ndiyaze ngelast minute ndangumuntu ozamcelela umthandazo uLinda kuthandazwe ngaye guys. Utshaba ululona silinqobe because bethunana andithe akuhlelwanga apha kulomhlaba kubhizi kuyaliwa apha. So xa kuliwa apha kulomhlaba kufuneka sime sonke xa sisilwa utshaba kungami umuntu oyi1 ukuze nathi silinqobe utshaba. Ngoba abadoti xa behlangene pha baba yigroup bagqibe ngumuntu oyi1 beze beyila group yabo bezogqiba umuntu oyi1 ngenxa yantoni ngumona qwaba because ke ungayichaza ba yintoni na ingxaki ngumona qwaba because abanalo ixesha lokuhlala phansi babuke ezi zabimpilo ba yintoni na umuntu angayenza aphucuka bheke endaweni. Abanalo ixesha because they are too busy checking next door zikhiphane next door they are busy checking emsebenzini kuba nowenza ngcono kunomnye they are busy doing ezi zinto kuba nothandwa ngcono indoda yakhe okanye umfazi wakhe intombi yakhe lonto yiyo badyakaze benze ububutyo bobabo kuba nomntana ongathi ungcono uza kahle bamuyisa umntana baduruze benze ububhanqa. Ndinixela ngamagqwirha mna namadimoni nezanto zinejealous ngoba ingxaki iqala phi esweni ila ingxaki. Mna owam umthandazo ngathi uThixo ngabakhupha amehlo batyumka amehlo bangaboni because problem yabo bahlutshwa ngamehlo. Xa bengenamehlo sizoba nengxaki bazawuhlala pha bahambe bezimpumphuthela bengaboni. Yeah,
Ngoku ndiyanicela abantu baka TikTok, ndiyanicela abantu bo Facebook, bo YouTube, bo zonke abantu abamameleyo, ndiyanicela ngakhe nithandaze ngoLinda Dyantyisa, nithandaze ngoLinda Dyantyisa. uLinda akayideserve indawo akuyo ngenxa yaba sithetha ngabo abadoti. Andithandi nolibiza eligama lobubhanqa babo bobugqirha nalamadimoni, zonke eza zinto ndizababiza doti from today. Abadoti ndibahlanganise bonke naba banejealous. Sithi xa sithandazayo simcela uThixo abakhupha amehlo, because iproblem yabo ngamehlo. Xa bengenamehlo mhlawumbi izinto ziyakwenzeka different. Silele nje bayajikeleza kaloku because banamehlo bayabona. Amehlo ayabahlupha ke ngoku, afuna benza izinto dolo lokuphumelela. Bayindawo ababantu, abayindawo, banebajonga ababantu, bayasokola ababantu. Because ndithe akho ixesha lohlala apha phantsi no-self ubuke mna ndishota ngantoni ndingumesi. Xa ibindim ndishota ngantoni ngumesi, yintoni engayiphambili kobubomi bam, ukhawulezise ulungise ubomi bakho. Abanalo elo xesha ababantu because baxakekile next door, baxakekile emsebenzini, baxakekile kwiifemeli, kuyebethunana kubhizi emhlabeni ngamagqirha abadoti. Right, ndiyanicela ke bantu benkosi nimthandazele uLinda Dyantyisa please. Akukuhlanga kuhlanga, but ke asizova ngotshaba, kuzogqibela lona apha, kuzawugqibela uThixo noba kwenziwe njani na. uThixo yena funeka egqibele, funeka egqibele uThixo guys, noba kwenziwe njani na. Right, bendithe ke phana masirecap last week sithethe ngantoni. Besithethile ke last week ngalamgidi kaMosa, ndiligqibile mose ibali lam nalalamgidi benditshilo mose uba andizokhulula until into ndiligqibe ibali. So esa story ndasigqiba, so kukusibrasha nje kancinci ke ngoku. Ewe ndiyinxibile ke umbhaco wamandlalanga for full 2 weeks, ndinxibana nombhaco kuba kaloku befuneka ndikhumbule uba lilangu lam bhaco ndaphantse ndafa, ndiyawabulawa ngabadoti. Ndiphantse ndafa ndinxibe laa mbhaco, bendiwunxibela loo nto laa mbhaco kwabangaziyo uba ngumbhaco obutheni bendirhuquza ngayo imihla namalanga. Bendiwunxibela loo nto laa mbhaco uba ibe sisikhumbuzo uba yeyona mpahla ndaphantse ndafa ndiyinxibile. But ke again utshaba aluzange landiwina, kuwine bani? uThixo. Tshaba wawina uThixo. Ndabuya ndazoma apha phambi kwenu, niyandibona mos uba ndiphelele. Babefuna nondishaya ngezitroku, kunzima. Mandiligqibezele elabali as much as bandaligqiba elabali. Ndithilo mos uba phana after laa nto yenzeka phaa yala moto kaSabatha yayingafuni usuka phana esibhedlele, indenzela ezibukwa yasuka, but xa ndifaka ibreaks yandenzela izinto. Ndithilo mos ndahlika mna kulaa moto because kaloku ii-senses zam nazithe qwa. Bagolophu ndabona uba aba bafuna uqeda nyangam, fuck off. Ndayohlala phaa eback, ndizawuhlala emthandazweni. Ndawuqhuba umthandazo sade sayofika apho besiya khona. Siphelele bengasenzanga nix as much as bandandifa ipain phaa emqolo. Xa ndifika ndihlamba, nditshilo mos yayingathi nditshiswe ngamanzi ashushu, ndahlamba, ii-pains ziyandithwa zindiyekanga. Ndibethwe zizinto endingazaziyo. Hayi siyavuma khona nizawumane nisibetha, but ndithi kuni uThixo yena uzawugqibela noba kwenziwe njani na. Uba ungathiwa mna ndifile, hayi ningazivisi kamnandi, andifanga uba ndibulawa nini, ndifile ngoba uThixo uthi makuziwe ngoku. Yiza ntombi noko kudala usilwa ezantsi emhlabeni kwanele, andizobulawa ngamagqwirha mna. Soze fair enough nizawuqhubeka niyidlikidle inyama yam, nditshilo kuni nizawuqhubeka ngoba hayi niyazenzela apha enyameni yam. Zii-accident ndiyawa bhu, enye emva kwenye bhu, but ke andisenazo ezo ngxaki oko ndalishiya la South Africa. Andikakabi nazo ezo ngxaki apha 2 years ngoku, 4 months ndikule country, ndileqa 3 years andikakafumani i-accident. Akukakabikho nento engathi ndingatshayiswa okanye ndingatshayiswa. Meaning ingxaki ipha kula South Africa iphethwe ngamagqwirha namadimoni nezaa nto zinejealous. Right, xa ndifika ndihlamba, umqolo iyatsho nepain ukuze ndibone mos mna uba ndingulo uhlatyiweyo mos ngalaa bottle cop ndandicima yayiya kuSabatha kanti iza kum. Yes, le ndithe yajika yangathi ngamazinyo endaweni yebottle cop. Le namhlanje iyaclearisheka inyama yam, akusekho kwanto phaa. Loo nto elibaleli ndikhumbuza into yoba kudala kubethunana ndiphuma ndingena ekufeni. Kukhona ixesha phana ndisahlala phana eSouth Africa, ndandihamba nokhazini wam sihamba siyothenga ukutya phana kulo mili. Umili une-restaurant mos abantu abamaziyo. Umxo uthi, so hello, hi Mxo. Yes, so sayothenga ukutya phana. Ndihambile ke phaa endlini eParklands, ndaya phana eKhayelitsha
ndandithanda umsupporta ke uMili phaa kulaa restaurant yakhe. So sihambe ke noMpesh, uMpesh my cousin, siyothenga phana ukutya sibuye. Xa sibuyayo sishiye imoto phana xa sifika sandopaka imoto, ngaloo mini ndandiqhuba imoto kaSteven. Xa ndiqala upaka kwathi xa siqala uphuma uba siyaphuma apha emotweni abafana bephethe ocelemba mfanam. Phana ekuyasa bephethe ocelemba, babengapha abafana about 10 bonke beza noobhushi babo bafuna ucemba bani nalo. Ndinixelela ngamagqwirha ekudala endiphithizelisa kulaa South Africa. Baphethe ocelemba babafana. uMpesh caba wabona at least oyi-1 wabo wanqanda wathi hayi wo guys ndim uMpesh kumnyamanyana mos kwakusekuphanga bo-2:8 kumnyamanyana. Wakhwaza kuMpesh uba hayi ndim uMpesh babezondicelemba uba for the water kho ndiyaje ndithe mos mna le nto ilapha kum inkulu ilifunwa ngaba abadoti bayayifuna phantsi phezulu and abazoyifumana iwari yileyo. Ndithe abanye babo ababezama ukuyifumana ndiselusana baze bafa, basekho bafa. Naba basazamayo ke nizawufa nithi sanonke, ningafanga nizawusokola. uAndy uthi hello sisi, why did you leave? I don't understand Andy, why did I leave what? Right, ndisajonge leyo ababafana bavele bacelemba la moto kaSteven babetha kuyo. Le moto ndandiyiqhuba kaSteven bayixabela nje for fun. SA and ndiyakucela uhambe uye phana ku YouTube ufike phana ungene uthi @Mercy Makwelo 326 ungene pha umameli ibali lam from part 1 unyuke nalo uzawuba nexesha lonke nje umameli uzawuva uba izinto nezandimkisa kulo country. Zininzi akuyo nto eyi-1 zininzi. Nawo ngiya uDr Mbokazi ndiyambona nankwengena and uthi sure sisi yes ingxaki and xa ndizawuqala phantsi ngondibalisele wena ndizawutyiwa lixesha and ke ndizawubuyisela umva aba baqhubayo neli bali lam balaziyo uba iqala phi phela phi le nto yalo. Hayi kabi mntakwethu ngena phaa @Mercy Makwelo 326 uziqale phaa ku-part 1 unyuke nayo siku-42 namhlanje. Nomnye ke nayo rhalela ukwazi uba bekuthenze sibe kule ndawo sikuyo namhlanje. Nitshone khona guys nifike futhi nisubscribe nilike nishare because elibali lam linyekenyeke nelela lamagqorha nalamadimoni funeka laziwe uba ezi zinto zikhona because le program ivulelwe into yoba abantu mabathi qwa ezi zinto akuthethwa ngazo ku-actwe zifaze azikho. Mna ke uThixo ndinike le platform uba ndithethe ngezinto ngoba ndiyazazi ziyenzeka, ndiziphilile, andizazi into uba ndive next door. Ndiyiphilile impilo yobugqirha, ndisayiphila even today, but ke ndimdala andizova ngamagqirha, andizova ngawo tu. Yeah, ndathetha ke into yoba into eyenzekayo ke on the following day phana so saphela silala phana ke e-East London. Ndandivele mna ndifanele uba ndihambile ke ndabuyela back phana kulaa ndawo yayihlala oWandi kulo Wandi ku-cousin kaWandi. Sasifikele phana sahlala phana, asivulele umzi wakhe ubhuti kaWandi sahlala khona. So ngoku bangasanga sayofika phaa because i-distance phana phana ukusuka kule ndawo ehlala uZwayi noMzi apho babevulele umzi wabo u-cousin bam yayiqelelene nalapho mna ndizobe kufanele uba ndifike ndiyofikela khona. So ndaphela ndilala phana kwakusekuseni anyway. Safika inoba ngabo-3 phana kulaa mzi kaMzi. Xa sifika phana ke emzini wakamzi ndithe namosa nampahla eziphana kwamzi ndafika ndanxiba oothayithi phana oo-cousin bam bandikhayelele oothayithi nezikipa ndanxiba lo ngoba ndimanzi te umbhaco lo ndandifuna ubulawa nawo. Yes, then ke ngoku ndabe kukhona iibhotile endandizithengile wena boHennessy yaqonda wena bontontoni kwakurayithi zizinto endandiplan uba ndizawuya nazo ke ngokwemgidini the following day. Kwakukuninzi guys no-Johnny Walker kwaBlack kwakukuninzi. So ndithengile apha zizinto ebendiplan uba ke ngengomso emgidini omntanam sizawubuyela khona siyogqibezela phana ke ifani kube mnandi kuye leya. Kwacaba ke ngoku asisabuyeli kwakuloo mzi lo ndiphantse ndafela kuwo, asisayi kwalapho. Kwafuneka ke ngoku sithembe uThixo qha uba laa mntana yena ke ngokushiyeke kulaa mzi kuzawunziwa njani ngaye. Kanyanzeleka uba sithembe uThixo, ifemeli yakhe umusa egqibeleni leya ahleli kuyo phana. Ewe, so loo nto ecaba funeka enziwe yona phana esingayaziyo noba isuka kweli phicala. Nindive kakuhle, andithanga kulo musa kuyathakathwa, nindive kakuhle. Ndithe phana because yenzeke emgidini indaba. So asazi ke uba kuzawunziwa njani ngaye, but ke ngoku into esasithembele ngayo basawuthandaza. So saqonda uba ke thina kasabuyeli kulaa mzi, masiqhaqhe utywala obu bendizawuya nabo phaa emzini sisele kube kanye sisele sizi-enjoye. Savula ipati mntanam, zange sibe salala, savula ipati saqhuba. Aba bendibonile ngengomso yomgidi wakamosa ndandinxiba uthayithi neskipa ndixhentsa ingathi ndiyinkwenkwe eyolukayo.
into eyayindixhentsisa ndandixhentsiswa kukuba ndiyawasindile Thixo. Ndandixhentsiswa yiloo nto ndinxiba othayithi ndipitsekile phaa kodwa umgidi yaqhuba ngapho mntanam andikwazi mna ukuya kulaa mgidi ngoba kaloku ndinguluphantse ukubulawa phana usabatha uphantse ukubulawa phana usabatha wabuya egodla ingalo mntana bantu egodla ingalo ngoba kaloku kwafuna kuchitheka igazi into engamandla amadimoni mos namagqirha asebenza ngegazi kwakufuna igazi phaa elam ke abalifumenanga ndithe igazi lam alifumaneki balichitha ke shemele ngalo ngaloo ndlela balichitha ngayo yaphela kanjalo eli bebabezanibulala zange banifumane zange banifumane umntanam naye ngapha wasinda sajayivela ke ngokuthina sazixhentsela saka kwaba mnandi uhleli phaa usabatha ugodla ingalo bamophula ingalo umntana umuntu bebesho wambulela ngafanga usabatha waphila usabatha saqonda into yoba masivele sifokofe singene emotweni yethu sirhuqe sibheke eKapa kube kanye ayikho lesizele apha kulo mgidi masifokofeni kube kanye usabatha ke ngokena akakwazi ukungena phaa emotweni yakhe aziqhubele ngoba kaloku ugodla ingalo kwafuneka usabatha athini ayishiye imoto sakhwela ke ngoku kulena yethu imoto samfaka phaa usabatha semka naye usabatha wasinda usabatha naye kanjalo semka sayishiya pho lo moto yakhe kufemi kubrother wakhe uba makaqhubela moto emkenayo right endleleni yethu yokuya eCape Town nansi enye into eyenzekileyo siyaziculela mos thina sihappy sithi sifake gospel ngapha sithi sizithandazela ngapha sibe siziselela ngapha kuyalenga uqhusa sihappy into ebalulekileyo emhlabeni into ebalulekileyo more than anything else iba happy emhlabeni kaThixo sasizisele loo nto apha sibe happy sasihappy ukufa thina kula moto waqhuba uSteven wathi uzawuqhuba yena uzawuhlala pha esteringini akaphathi nobunjani hayi saziqhubela thina saziselela apha emva saziculela futhi sonwaba gqithi sawuqala phansi umgidi apha emotweni saqhuba now sithe sisahamba endleleni mna ke ngondithe mna ndivele ndibone izinto khona into endazibona phaa kulaa ndlela but ke undaqonda andizochazela mntu apha kule moto konze bazawuphakuzela and akulo xesha lokuphakuzela ili kuyaliwe emoyeni yaliwa amagqirha meenyawo ndikhangela kwiikona zonke bandibona nje bandithandaza ndikhala ndisasaza ndisithi fire phaa endleleni fire phaa endleleni ndifikile utshaba liyosibhuqa lisikhangela endleleni lasiphosa kwakhona inje ke ngoku le nto umama uthetha mama umfundisi uthetha notata uthetha sade sayofika ke guys liyaphelela mibalapho ndafika eCape Town safika sonke samdrop usabatha sagoduka saphila sonke sa right akho umuntu ufileyo ekugqibeleni igazi eli lalifuneka akho umuntu ufileyo umama uthetha endleleni yakhe umama uthetha bamke eli phana emgidini phanga bo 5 to 6 o'clock endleleni yakhe mama uthetha notata uthetha Phumeza thetha noPhumlani thetha baya babekhe bathandazela my son eyawangenwe izinto ezimdaka enonyaka umntanam nalapho befuna ukumginqa umntanam befuna ukumbetha phansi abadoti right wathandaza umama uthetha niyalazi balam abangalaziyo again nibuyele pha ku YouTube at Messi Makhwelo 326 niyova pha amabali wam elinye lalo mabali ke elindithetha ngalo la kamama uthetha nzama unika ipicture bangubani umama uthetha kula mama wayekhe wathandazela umusa enonyaka wathandaza ngaye umntanami efaka izinto ezimdaka ewe waphila umusa eyohlala emishini umntanami ngenxa yabadoti wahlala emishini umntanami for full 2 weeks ethandazelwa pha waphila umusa lo mama uthetha endithetha ngaye ngulo wayiprofeta le social worker endiyiyo namhlanje iyayiprofethiwe yami social worker that is why it's different from ezinye i-social worker in case abangayaziyo ba kutheni mina ndisenza izinto different ndizenza different because yami social worker yayiprofethiwe zanivele nivuke nifuna ba i-social worker ngulo mama uyi-1 lo ndithetha ngaye ngoku umama uthetha endleleni yakhe uthi ke bayahamba ke notata uthetha babuyela back eBhayi bahlala pha eBhayi now apha endleleni umfundisi uthetha utata uthetha uthi ke umama uthetha akuzeli uyahebhuza apha endleleni ixesha guys ngubani ngo6 o'clock noba kwango bahambe ngabo 5 to 6 yeah so andikho sure ngamaxesha uba kwakungobani amaxesha but kukufutshana eBhayi kubantu abayaziyo iroute esuka eKing Williamstown ebheke eBhayi awunoze wozele within 3 hours kusemini mosingela xesha do understand why you've been driving imini nobusuku bayo phanga bo 12 to 3 o'clock ke mhlawumbe ngozele ekseni babesuka eKing Williamstown bebheke eBhayi 3 hours difference 2:30 to 3 hours ukuyofika eBhayi
Ngoku utata uthetha uyozela apha endleleni uthi umama uthetha ndiqonde yeyi hayi ke andiyazi ke le akuzeli lo tata kwi-steering. Umama uthetha kwanyanzeleka ke ngoku athini atshone emthandazweni. Ekutshoneni kwakhe emthandazweni ecaleni umama uthetha ubona izinto ezithile. Ngomnye ke umuntu one-visions ezithile uyabona umama uthetha ufana nam une-visions ezivele zithi tshu. Eza visions zakhe ke zamfikela ngalaa mini akakalazi bali bazikhiphane emva phaa apha suka khona akalazi bali. Umama uthetha uthi endleleni yakhe kwanyanzeleka bathandaza. Uyabuza ke ngutata uthetha uba ubona ntoni, because kaloku uyamazi unkosikazi wakhe uba ngumuntu obonayo izinto zobumdaka. Athi umama uthetha no andiboni nto. Ecaleni umama uthetha uyazama ke ungumenza angabi lo phakuphaku naye endleleni, because kaloku usamelwe yi-driving uyozela ngapha kuninzi guys. Kwanyanzeleka into uthi umama uthetha endleleni yabo kwacaba yeyi hayi khona. Yathi gqi ivision ke ngoku ithe ca. Ivision yathi ca yibhokisi bafethu. Yabona uSabatha uthe xa ilibalisa ibali lakhe last week uSabatha wabona ibhokisi phana kulamzi wakulomusa. Wabona ibhokisi uSabatha yayibhokisi yam leya nomusa. Nilivile ibali abangalivanga back to ku-YouTube at Mercy Makwelo 326 niyomamela pha istory sa last week. Siqala esa story salamgidi kamusa ku-part 35 to uzotsho namhlanje. So as recorded recordings ezikhoyo phana zithi 35 to 40 lipha elabali. Uthi code save is that a love bite. Andiyazi ke le ithethwa apha ndike ngoku andinalo ixesha lale into ithethwayo. Right, ndithi ke ngoku into eyenzekileyo umama uthetha uthe xa ijongile uthi kwathi gqile ivision yebhokisi. Ndithe uSabatha wayibona ibhokisi ezithile ezimbini. Xa umama umfundisi ebona le bhokisi uthi waqonda uba hayikhona ikhona ingxaki. Wacela ke umama uthetha uba makakhamise wacela utata uthetha uba mabadlule kwa-KFC bapake khona. Umama uthetha kwanyanzeleka azingenele phi ke ngoku elantuzeni angene etoilet atshone khona ayothandaza. Kanti kungeli xesha ziyakhipha emgidini. Kungeli xesha uSabatha bamvukuzayo phaa bafuna ukumbulala. So yimani ke guys, ndithe mna ndingumphuphi, ndingumntu mna obona izinto zingekenzeki. Ewe ndazibona ezi zinto phaa umusa before ayokuluka. Okwesibini uguide lo wam utata uCingashi wathi xa ithetha amazwi wakhe uba beke ngokwakhe lo mntana ngengoluswa because kunuka ukufa. Yeah, ngoku sathandaza thina nabefundi sahlala emthandazweni. Kulo mthandazo esiye sahlala kuwo thina umntana ke nyani wangena waphinda waphuma. Sephumile ke ngoku umntana asiye kwanga ziyaqhubeka ezi zinto. Caba eligazi funeka lipopile, elilamke igazi zange lipope, elikamusa lipopanga bapopise elikaSabatha. Bambetha mosutha uSabatha phaa bamphula nengalo nditshilo mos. So ndinibonisa ubugqirha ubulife. Now umama umfundisi uthetha ubona ibhokisi kwi-visions zakhe endleleni ebheka eBhayi. Ithi lento mna ngapha ndiyabethwa zizinto engazaziyo emqolo. Ndabuya ke guys phana eEastern Cape ndinemivumbukazi ngathi bendibethwa ngemvubu andiyazi noba yimvubu eshushu okanye intsimbi eshushu. Ndabuya ndabathumelela ke abantu bam bawubona lo mhlola uba kaloku andithethi izinto ezingekho, ndithethe izinto ezenzekileyo. Bawubona umqolo wam ubhonti ubethwe ngezinto ezingaziwa mntu. Until today asazi uba ndabethwa ngantoni, but okusalayo ndingiyelwa ndisaphila. Andiyindawo nditshilo mna ndiyila prophet enizawudila nayo iminyaka. Nizawude nindamkele, niyathanda nithandi boodoti bamagqirha nizawundamkela. That's all I can tell you. And andiyindawo. Ndithe abanye abakhe bazama before bafa basekho namhlanje. Abanye babo bamka amacala alihlangu babethwa zizinto left and right. Ndibajonge ndithi hey, bethwa zinto zakho, mna ndiza kuthandaza kubethe edolweni mntanam. Bethe edolweni ndikubuyisele kuThixo ndithi Thixo dila nobubhanqa bomntu. Akuhoyi uThixo. Bahoyile abanye babo ndiyabajonga ndibabuke ndithi if only you knew bakutheni kunje. Until abantu bakaThixo bayi-understand into yoba apha emhlabeni akho mntu wamntu apha. Abantu abalapha ngabantu bakaThixo. Abantu mabangenzi ukuthanda kwabo ezimpilweni zabantu ngoba bona bethembele ngamayeza wabo, bethembele ngobugqirha babo. Singabantu bakaThixo apha emhlabeni. uThixo wasinika igunya ba masiphile apha emhlabeni. Asikwazi ukuphila ngenceba emhlabeni, niyasitshutshisa bodoti. Yasitshutshisa apha emhlabeni kaThixo.
but mna ndithi kuni lo nyaka 2025 ndizawudila nani straight. Andikhatha noba ndizalwa nawe, andinaxesha laloo nto, noba uclose kangakanani kum, andinaxesha laloo nto. Wakhe wandenzela inonsense nje, ndayazi uba nguwe, ubomi bam butshitshiliza nje nguwe, ndiza kuhoya mfanam, nditshilo. Iphela la ku-2025 yonke le nto yaphela, nditshilo mos mna. Ya ubugqwirha ke ihambe kanjalo imicimbi